nazo. Ngamanye amagama ndinalo icebo endinalo ngani. Utsho incwadi ebhalwa ngulo mprofethi, uyibhalela abantu abangaqinisekanga okokuba uThixo usekho kubo, leaders. Emveni koba uJuda okanye uIsirayeli ehluke kubini, kwabakho iNorthern Kingdom, kwabakho iSouthern Kingdom. iSouthern Kingdom yaba zizizwe ezibini, kwezi zizwe zili-12. Isizwe sikaJuda nesizwe sikaBenjamini. Lo mzalwane uJeremiya uphuma apho kwisizwe sikaBenjamini, ezithi nxa zidityanisiwe phaa kwiSouthern Kingdom kuthiwe nguJuda. Uprofeta lo mzalwane ngexesha uJuda engamanga kakuhle politically, engamanga kakuhle morally, engamanga kakuhle na spiritual. Ngoba sawukhumbula into okokuba uJuda lo i-capital city iJerusalema ibisisizwe besinamandla phantsi komkumkane uDavide, enamandla uJuda kwizinto zonke. Kodwa ngoku lo mprofeti uprofeta isizwe sikaJuda sithe sa, abantu apha bakhonza izithixo, abantu bawutyashele umnqophiso abavumelana ngawo noThixo. Abantu bakhonza uThixo kaBhali apha eJerusalem, zigildas. Uprofeta lo mfo ethunywa nguThixo, uThixo ebona lo meko injalo ingentlanga, yabe uThixo lo uJuda ibisisizwe besigadile. Ngoba nawukhumbula into okokuba zonke izithembiso uThixo owazenza noDavide umkhonzi wakhe akazange uThixo azityeshele, kodwa ngabantu bakwaJuda abatyeshela umthetho kaThixo, bezibona besekuthinjweni njengoku kungenxa into okokuba uThixo ubakhalele. Kukho ke apha 3 powerful nations ezingqonge uJuda: isizwe saseBhabheloni, isizwe sama-Asiriya, isizwe sase-Egypt. Ezo zizizwe ezingqonge uJuda futhi ezenza kakuhle politically, military and economically. Now xa zisenza kakuhle zijonge la nto yenzeke eJerusalem, izizwe ke ezime kakuhle ngokwe-military ziyathanda into okokuba zijonge into okokuba zingaguquka umbuso phina. Kwenzeka loo nto apha, zihleli ulubhukuqa umbuso, zigildas zasekhaya. Umprofeti ke uJeremiya uprofeta ngexesha elinjalo apha eJerusalem, abantu bengasammameli uThixo. Izinkumkane ezikhoyo zicorrupt ngeyona ndlela.
yakwaJuda ingasahoywanga kodwa ingulowo esenza ukuthanda kwakhe. Wavela uThixo ngolomkhonzi esithi, Jeremiya, nqanda. uJeremiya uprofete about 40 years isizwe sikaJuda singammameli. Ngoba wayethile uJeremiya wathi, ndingumntwana mna, ndawuthini na kwaba bantu? Wathi uThixo kuye, mna ndinguThixo, ndawuhamba nawe. Wena thetha ilizwi lam apha kwaba bantu baseJerusalem, futhi ulithethe ngokungafihlisiyo. Ngoba kukho amaxesha into yokokuba uzidele xa unika umyalezo nguThixo. Kodwa kusasa nje mna ndinguThixo, ndinazo iiplans ngani. Utsho belapha eBhabhiloni aba bazalwane, ngoba uthe nxa ebathimba uNebukadnezari wathatha amadoda amakhulu, wathatha ikhabhinethi, wathatha ikhrim yakwaJuda, ethatha abantu abaneskill, ethatha abantu abatsha ukuze babheke eBhabhiloni, bafike eBhabhiloni, baphuhlise i-economy yaseBhabhiloni. Ngoba akathathanga abantu nje abangazufike ba-add value kwilizwe lakhe, kwilizwe laseBhabhiloni. Kodwa uthatha abantu athi nxa ebajongile aqiniseke into yokokuba bazawufika apha ba-add i-value. Haya kule society ingaba ngathi kule exile ukuyo uThixo akakuboni. Ngoba kuyafuneka into kokuba ethubeni ube kwi-exile uThixo akufaka kuyo, ukuze onke amaxesha uzokubonga amandla kaThixo. Ngoba uThixo akaphazami, bazalwane bam. uThixo xa umntu engakhange ammamele, uThixo unesohlwayo asenzayo. Futhi eso sohlwayo asithi uThixo uyakurejecta, asithi uThixo akakufuni.
kodwa sithi wena kholosa ngayo uThixo, ngoba sithandaza uThixo onesikhwele. uThixo othi nxa ebethethile nabantu bakhe bavumelana kumnqophiso abavumelene kuwo, athi nxa betyesha uThixo abazama uba nqwanqwatha ngabaprofeti bakhe, kodwa nxa bengakhange beve nabaprofeti abo, uThixo ngokwakhe enza icebo lokokuba kube kusohlwayo, ngoba uThixo egadini yomyezo mfo kaMbongo wamdala uThixo waba njengezilwanyana zonke, kodwa umntu ngokwakhe wayotya emyezweni emthini ophakathi, yatsho yavuleka ingqondo. Yathetha ukuthi loo nto uThixo nxa emyeka umntu njengomntu owangamele zonke izilwanyana, umyeka ngenjongo zoba umntu uyakwazi into okokuba acinge, and ekucingeni kwakhe ngoba uThixo umntu umdale waba kufutshane apha ebuthixweni. So apha bazalwane, ngenxa yokungeva kwabo eJerusalem bazibona belapha eBhabheloni. Uthi ke ngoku uThixo nxa becinga fanuba bazawukuya, ngoba iBhabheloni yakho ungacinga uba mhlawumbi ngale ndlela uyiyo wena uThixo akakuboni, okanye zonke izinto ocinga fanuba ufuna zibheke phambili kodwa zenzeki, uThixo osimthandazayo ukujongile. Ngoba bazalwane, xa befumana iziprofeto zobuxoki besithi uHananiya izoba ngumzuzwana silapha, sizawubuyela eJerusalem, kodwa le mbalelano yalo mfo ithi aba nina banicinga fanuba babhetele eJerusalem ngabona uThixo azakubagweba, kodwa nina apha eBhabheloni uThixo uyanirezeva. So hlalani apha nizole, kodwa ekuhlaleni kwenu apha yenzani intshukumo. Yile nto esithi zekani nande nibe negadi nilime. Ngamanye amazwi uthi hlalani apha ekuthinjweni nizole, ngoba xa nibuyela eJerusalem after 70 years, nothi nonke nabe nisaphila, kodwa into eniyizamelayo ngabantwana benu kunye nesizukulwana senu. Ayiphazami ke laa nto ithi imithandazo eniyithandaza ngoku isenongaphendulwa kuni, bazalwane bam. Kodwa into ebalulekileyo kukuhlala apha kuKristu, futhi uqiniseke, ngoba uba likhona elinye uthembo nalo uzawusokola, ngoba uzawuthi ulapha ube uphayana. Uthi lo mfo hlalana apha eJerusalem apha eBhabheloni nizole, ngoba umthandazo wenu apha eBhabheloni usenongaphendulwa kuni, ngoba ayiyonto yangoku le, ayingokhwik lo sithetha ngaye apha, kodwa yinto ezawuthatha ithuba nilapha eBhabheloni. Kodwa into endiyicelayo kuni, hlalani emthandazweni, hlalani ekumthembeni uThixo wenu uYahwe, uThixo kaSirayeli. Ningathi nxa nilapha eBhabheloni nithandaze uThixo woBhahali, hlalani nizingisa nithandaza uThixo kaSirayeli. Xa niqala ke unyaka nibheka phambili, owona myalezo wanamhlanje uthi akukho nto i-guaranteed engu-quick kule nto sikuyo. Akukho nto i-guaranteed. Ndithi kuwe
njengoba wena ukhonza ngoku igilda ena 25 years, imithandazo yakho ingaphendulwa konyana bakho nakusizukulwane sakho. So ungezi apha ucinge famba mhlawumbi zikhona i-microwave ezikufutshane zokukhawulezisa zipheke umthandazo wakho uvakale. Kodwa into ebalulekileyo sukuhlala usonga izandla, ngoba you will never know what you don't know. Sihleli emthandazweni. Nansi into esincedayo kuhlala emthandazweni. Kuthi kukuqiniseka into yokuba le ndawo sikuyo yindawo elungileyo nendawo eright. Asilaqazi xa silapha. Kube ngathi kukho indawo ebhetele ephaya enosinceda. Sihleli apha, sihleli emthandazweni. So ndifuna niqiniseke into yoba njengoba nilapha akukho nto guaranteed kuwe njengesiqu. Kodwa ukunyaniseka kwakho emthandazweni nokuqiniseka ekubeni uba inene lo Thixo owathi abazali bam nxa bendifumana bambonga. Babonga uThixo besithi sifumene umntana oyindodana, sifumene umntana oyintombazana. Bebonga uThixo ngoba akukho nto i-guaranteed. Wena uyimithandazo yabazali bakho, wena. So nawe onyana bakho nentombi zakho ziyimithandazo yakho. Into esaba yiyo asikayiboni, kodwa nxa ithe yabonakala sinethemba elikhulu lokuba thina sawufana naye. So ungalindeli izinto ezibonwayo ngeliso lenyama. Masihlale nemthandazweni, silinda apha eJerusalem ukombathiswa amandla avele enyangweni. Ngoba uThixo ke mbongo xa nisihla akalishiyi ilungisa. Ngoba nalapha aba bazalwane ubathathile uThixo wabasekuthinjweni, kodwa umnqophiso owayewenze noDavide wathi uMesiya uyawuphuma kwindlu okanye kumlibo wokuzalwa kwakho Davide, nangoku uMesiya waphuma kwindlu kaJuda. Ngoba uThixo umnqophiso owenzileyo yena akawushiyi, kodwa sithi abamshiyayo abawushiya umnqophiso uThixo wenze nathi. Nanto ke into ekufuneka siyigadile apha ekukhonzeni kwethu. uThixo uyawenza umnqophiso kunye nathi, nathi senze umnqophiso kunye naye. Kodwa thina siyawushiya umnqophiso, siwutyeshele, senze ukuthanda kwethu. uThixo akhumkhanyo, asilande ngabaprofeti. Bathi befikile abaprofeti singabahoyi. uThixo angabi na choice but to act. Xa e-acta ke ngokuThixo ume wena uthi kanti mna uphilo Thixo ndimthandazayo. Kanti kudala urhawulo kusithiwa buya. Noko le ndlela uhamba ngayo ayisiyo le uThixo onqophisene naye ngayo. Ndifuna ke ezigildazi sihambe naloo nto emva kwemini nje. Sicengane apha endleleni. Sicengane. Kwindlela zonke sihamba kuzo, kodwa sicengane. Sicengane. Okokuba my sister, my brother, bume. Sicengane. Ngoba kona sizawuphazama. Sizawuphazama. Senze izinto ebekufanele uba asizenzanga. Kodwa uThixo uthi uthanda umono oguqukayo. uThixo nothi umoni arrogant. Thixo uthanda umoni oguqukayo. Ngowasanele ke la mazwi ngoku nangona phakade. Amen.